104e. Argument. D'Aumale était près de se rendre maître du camp de Henri III lorsque le héros, revenant d'Angleterre, combat les ligueurs et fait changer la fortune. La discorde console Mayenne y vole à Rome pour y chercher du secours. Description de Rome, où règne alors Sixte V. La discorde y trouve la politique. Elle revient avec elle à Paris, soulève la Sorbonne, anime les 16 contre le Parlement et arme les moines. On livre à la main du bourreau des magistrats qui tenaient pour le parti des rois. Trouble et confusion horrible dans Paris. Tandis que, poursuivant leur entretien secret, pesant loisir de si grand intérêt, ils épuisaient tous de la science profonde de combattre, de vaincre et de régir le monde. La Seine, avec effroi, voit sur ses bords sanglants les drapeaux de la Ligue abandonnés au vent. Valois, loin de Henri, rempli d'inquiétude, du destin des combats craignait l'incertitude. À ses desseins flottants, il fallait un appui. Il attendait Bourbon, sûr de vaincre avec lui. Par ces retardements, les ligueurs s'enhardirent. Des portes de Paris leurs légions sortirent. Le superbe d'Aumale, et Nemours, et Brissac, le farouche Saint-Paul, la Châtre, Canillac, d'un coupable parti défenseur intrépide, épouvantaient Valois de leur succès rapide. Et ce roi, trop souvent sujet au repentir, regrettait le héros qui l'avait fait partir. Parmi ces combattants, ennemis de leur maître, un frère de Joyeuse osa longtemps paraître. Ce fut lui que Paris vit passer tour à tour, du siècle au fond d'un cloître, et du cloître à la cour. Vicieux, pénitent, courtisan, solitaire, il prit, quitta, reprit la cuirasse et la haire. Du pied des saints autel arrosé de ses pleurs, il courut de la ligue animer les fureurs, et plongea dans le sang de la France éplorée, la main qu'à l'Éternel il avait consacrée. Mais de tant de guerriers, celui dont la valeur inspira plus d'effroi, répandit plus d'horreur, dont le cœur fut plus fier et la main plus fatale, ce fut vous, jeune prince, impétueux d'Aumale, vous, né du sang lorrain, si fécond et héros, vous, ennemi des rois, des lois et du repos. La fleur de la jeunesse en tout temps l'accompagne. Avec eux sans relâche, ils font dans la campagne, tantôt dans le silence et tantôt à grand bruit, à la clarté des cieux, dans l'ombre de la nuit. Chez l'ennemi surpris, portant partout la guerre, du sang des assiégeants son bras couvrait la terre. Tel du front du Caucase ou du sommet d'Athos, d'où l'œil découvre au loin l'air, la terre et les flots, les aigles, les vautours aux ailes étendues, d'un vol précipité fendant les vastes nues, vont dans les champs de l'air enlever les oiseaux, dans les bois, sur les prés, déchirent les troupeaux, et dans les flancs affreux de leurs roches sanglantes, remportent à grands cris ces dépouilles vivantes. Déjà plein d'espérance et de gloire enivré, aux tentes de Valois il avait pénétré. La nuit et la surprise augmentaient les alarmes, tout pliait, tout tremblait, tout cédait à ses armes. Cet orageux torrent, prompt à se déborder, dans son choc ténébreux allait tout inonder. L'étoile du matin commençait à paraître. Mornay, qui précédait le retour de son maître, voyait déjà les tours du superbe Paris. D'un bruit mêlé d'horreur, il est soudain surpris. Il court, il aperçoit dans un désordre extrême les soldats de Valois et ceux de Bourbon même. Juste ciel, est-ce ainsi que vous nous attendiez? Henri va vous défendre, il vient, et vous fuyez, compagnons. Au son de sa parole, comme on vit autrefois au pied du Capitole, le fondateur de Rome, opprimé des Sabins, au nom de Jupiter arrêter ses Romains, au seul nom de Henri les Français se rallient. La honte les enflamme, ils marchent, ils s'écrient. Qu'il vienne, ce héros, nous vaincrons sous ses yeux. Henri, dans le moment, paraît au milieu d'eux.
brillant comme l'éclair au fort de la tempête. Il vole au premier rang, il s'avance à leur tête. Il combat, on le suit, il change les destins. La foudre est dans ses yeux, la mort est dans ses mains. Tous les chefs ranimés autour de lui s'empressent. La victoire revient, les ligueurs disparaissent. Comme au rayon du jour qui s'avance et qui, lui, s'est dissipé l'éclat des astres de la nuit. C'est en vain que Domal arrête sur ses rives, des siens épouvantés les troupes fugitives. Sa voix pour un moment les rappelle au combat. La voix du grand Henri précipite leurs pas. Son front menaçant la terreur les renverse. Leur chef les réunit. La crainte les disperse. Domal est avec eux dans leur fuite entraînée, tel que du haut d'un mont de frimas couronné, au milieu des glaçons et des neiges fondues, tombe et roule un rocher qui menaçait les nus. Mais que dis-je? Il s'arrête. Il montre aux assiégeants. Il montre encore ce front redouté si longtemps. Des siens qui l'entraînaient, fougueux, il se dégage. Honteux de vivre encore, il revole au carnage. Il arrête un moment son vainqueur étonné. Mais d'ennemi bientôt il est environné. La mort allait punir son audace fatale. La discorde le vit et trembla pour Domal. La barbare qu'elle est a besoin de ses jours. Elle s'élève en l'air et vole à son secours. Elle approche, elle oppose au nombre qui l'accable son bouclier de fer immense, impénétrable, qui commande au trépas, qu'accompagne l'horreur et dont la vie inspire ou la rage ou la peur. Ô fille de l'enfer, discorde inexorable, pour la première fois tu parus secourable. Tu sauvas un héros, tu prolongeas son sort. De cette même main, ministre de la mort, de cette main barbare, accoutumée au crime, qui jamais jusque-là n'épargna ses victimes. Elle entraîne Domal aux portes de Paris, sanglant, couvert de coups qu'il n'avait point sentis. Elle s'applique à ses mots une messe salutaire. Elle étanche ce sang répandu pour lui plaire. Mais tandis qu'à son corps elle rend la vigueur, de ses mortels poisons elle infecte son cœur. Tel souvent un tyran, dans sa pitié cruelle, suspend un malheureux la sentence mortelle. À ses crimes secrets il fait servir son bras, et, quand ils sont commis, il leur rend au trépas. Henri sait profiter de ce grand avantage, dont le sort des combats honnera son courage. Des moments dans la guerre, il connaît tout le prix. Il presse au même instant ses ennemis surpris. Il veut que les assauts succèdent aux batailles. Il fait tresser leurs pertes autour de leurs murailles. Valois, plein d'espérance et fort de tel appui, donne aux soldats l'exemple et le reçoit de lui. Il soutient les travaux, il brave les alarmes. La peine a ses plaisirs, le péril a ses charmes. Tous les chefs sont unis, tout succède à leurs vœux. Et bientôt la terreur qui marche devant eux, des assiégés tremblants dissipant les cohortes, à leurs yeux éperdus, allaient briser leurs portes. Que peut faire Mayenne en ce péril pressant? Mayenne a pour soldat un peuple gémissant. Ici, la fille en pleurs lui redemande un père. Là, le frère effrayé pleure au tombeau d'un frère. Chacun plaint le présent et craint pour l'avenir. Ce grand corps alarmé ne peut se réunir. On s'assemble, on consulte, on veut fuir ou se rendre. Tous sont irrésolus, nul ne veut se défendre. Tant le faible vulgaire, avec légèreté, fait succéder la peur à la témérité. Mayenne, en frémissant, voit leur troupe éperdue, sans dessein partager son arme irrésolue. Quand soudain la discorde borde ce héros, fait siffler ses serpents, et lui parle en ces mots. Digne héritier d'un nom redoutable à la France, toi qui unis avec moi le soin de ta vengeance, toi, nourri sous mes yeux et formé sous mes lois, entends ta protectrice et reconnais ma voix. Ne crains rien de ce peuple imbécile et volage, dont un faible malheur a glacé le courage. Leurs esprits sont à moi, leurs cœurs sont dans mes mains. Tu les verras bientôt, secondant nos desseins, de mon fiel abreuvé à mes fureurs en proie,
combattre avec audace et mourir avec joie. La discorde aussitôt, plus prompte qu'un éclair, fend d'un vol assuré les campagnes de l'air. Partout chez les Français, le trouble et les alarmes présentent à ses yeux des objets pleins de charme. Son haleine encens lui répand l'aridité. Le fruit meurt en naissant, dans son germe infecté. Les épis renversés sur la terre languissent. Le ciel s'en obscurcit, les astres en pâlissent. Et la foudre en éclat qui gronde sous ses pieds semble annoncer la mort aux peuples effrayés. Un tourbillon la porte à ses rives fécondes, que l'irrident rapide arrose de ses ondes. Rome enfin se découvre à ses regards cruels. Rome, jadis son temple et l'effroi des mortels. Rome, dont le destin dans la paix, dans la guerre, est d'être en tous les temps maîtresse de la terre. Par le sort du combat, on la vit autrefois, sur leur trône sanglant enchaîner tous les rois. L'univers fléchissait sous son aigle terrible. Elle exerce en nos jours un pouvoir plus paisible. On la voit sous son joug asservir ses vainqueurs, gouverner les esprits et commander au cœur. Ses avis font ses lois, ses décrets sont ses armes. Près de ce Capitole où régnait tant d'alarmes, sur les pompeux débris de Bellone et de Mars, un pontife est assis au trône des Césars. Des prêtres fortunés foulent d'un pied tranquille les tombeaux des Catons et la cendre d'Émile. Le trône est sur l'autel et l'absolu pouvoir met dans les mêmes mains le sceptre et l'encensoir. Là, Dieu même a fondé son Église naissante, tantôt persécutée et tantôt triomphante. Là, son premier apôtre, avec la vérité, conduisit la candeur et la simplicité. Ses successeurs heureux quelque temps l'imitèrent, d'autant plus respectés que plus ils s'abaissèrent. Leur front d'un vain éclat n'était point revêtu. La pauvreté soutint leur austère vertu. Et, jaloux des seuls biens qu'un vrai chrétien désire, du fond de leur chaumière ils volaient aux martyrs. Le temps, qui corrompt tout, changea bientôt leurs mœurs. Le ciel, pour nous punir, leur donna des grandeurs. Rome, depuis ce temps, puissante et profanée, au conseil des méchants se vit abandonner. La trahison, le meurtre et l'empoisonnement de son pouvoir nouveau fut l'affreux fondement. Les successeurs du Christ au fond du sanctuaire placèrent sans rougir l'inceste et l'adultère. Et Rome, qu'opprimait leur empire odieux, sous ses tyrans sacrés regretta ses faux dieux. On écouta depuis de plus sages maximes. On sut où s'épargner au mieux, voiler les crimes. De l'Église et du peuple on régla mieux les droits. Rome devint l'arbitre et non l'effroi des rois. Sous l'orgueil imposant du triple diadème, la modeste vertu reparut elle-même. Mais l'art de ménager le reste des humains est, surtout aujourd'hui, la vertu des Romains. Sixte alors était roi de l'Église et de Rome. Si, pour être honoré du titre de grand homme, il suffit d'être fou, austère et redouté, au rang des plus grands rois, Sixte sera compté. Il devait sa grandeur à 15 ans d'artifice. Il sut cacher 15 ans ses vertus et ses vices. Il sembla fuir le rang qu'il brûlait d'obtenir et s'en fit croire indigne afin d'y parvenir. Sous le puissant abri de son bras despotique, au fond du Vatican régnait la politique, fille de l'intérêt et de l'ambition, dont naquirent la fraude et la séduction. Ce monstre ingénieux, en détours si fertiles, accablé de soucis, paraît simple et tranquille. Ses yeux creux et perçants, ennemis du repos, jamais du doux sommeil n'ont senti les pavots. Par ses déguisements, à toute heure elle abuse, les regards éblouis de l'Europe confuse, le mensonge subtil qui conduit ses discours, de la vérité même empruntant le secours, du sceau du Dieu vivant prend ses impostures et fait servir le ciel à venger ses injures. À peine la discorde avait frappé ses yeux, elle court dans ses bras d'un air mystérieux. Avec un riz malin la flatte, la caresse, puis prenant tout à coup un ton plein de tristesse,
Je ne suis plus, dit-elle, en ces temps bienheureux, où les peuples séduits me présentaient leurs vœux, où la crédule Europe, à mon pouvoir soumise, confondait dans mes lois les lois de son Église. Je parlais, et soudain les rois humiliés, du trône en frémissant, descendaient à mes pieds. Sur la terre, à mon gré, ma voix soufflait les guerres. Du haut du Vatican, je lançais les tonnerres. Je tenais dans mes mains la vie et le trépas. Je donnais, j'enlevais, je rendais les États. Cet heureux temps n'est plus. Le Sénat de la France éteint presque en mes mains les foudres que je lance. Plein d'amour pour l'Église, et pour moi plein d'horreur, il ôte aux nations le bandeau de l'erreur. C'est lui qui, le premier, démasquant mon visage, vengea la vérité dont j'empruntais l'image. Que ne puis-je, ô discorde, ardente à te servir, le séduire lui-même, ou du moins le punir? Allons, que tes flambeaux rallument mon tonnerre. Commençons par la France à ravager la terre, que le prince et l'État retombent dans nos fers. Elle dit, mais soudain s'élance dans les airs. Loin du faste de Rome et des pompes mondaines, des temples consacrés aux vanités humaines, dont l'appareil superbe impose à l'univers, l'humble religion se cache en des déserts. Elle y vit avec Dieu dans une paix profonde. Cependant que son nom, profané dans le monde, est le prétexte saint des fureurs des tyrans, le bandeau du vulgaire et le mépris des grands. Souffrir est son destin, bénir est son partage. Elle prie en secret pour l'ingrat qui l'outrage. Sans ornement, sans art, belle de ses attraits, sa modeste beauté se dérobe à jamais aux hypocrites yeux de la foule importune qui court à ses autels adorer la fortune. Son âme pour Henri brillait d'un saint amour. Cette fille des cieux sait qu'elle doit un jour, vengeant de ses autels la culte légitime, adopter pour son fils héros magnanime. Elle l'en croyait digne, et ses ardents soupirs hâtaient cet heureux temps, trop lent pour ses désirs. Soudain la politique et la discorde impie surprennent en secret leur auguste ennemi. Elle lève à son Dieu ses yeux mouillés de pleurs. Son Dieu, pour l'éprouver, la livre leur fureur. Ces monstres, dont toujours elle a souffert l'injure, ces voiles sacrés couvrent leur tête impure, prennent ces vêtements respectés des humains et courent dans Paris accomplir leurs desseins. D'un air insinuant, la droite politique se glisse au vaste sein de la Sorbonne antique. C'est là que se semblaient ces sages révérés, des vérités du ciel interprètes sacrés, qui, des peuples chrétiens arbitres et modèles, à leur culte attaché, à leur prince fidèle, conservaient jusqu'alors une mâle vigueur, toujours impénétrable aux flèches de l'erreur. Qu'il ait peu de vertu et qui résiste sans cesse. Du monstre déguisé la voix enchanteresse ébranle leur esprit par ses discours flatteurs. Au plus ambitieux, elle offre des grandeurs. Par l'éclat d'une mitre, elle éblouit leur vue. De l'avare en secret, la voix lui fut vendue. Par un éloge adroit, le savant enchanté, pour prix d'un vin encens, trahit la vérité. Menacé par sa voix, le faible s'intimide. On s'assemble en tumulte on décide. Parmi les cris confus, la dispute et le bruit, de ces lieux, en pleurant, la vérité s'enfuit. Alors, au nom de tous, un des vieillards s'écrie: l'Église fait les rois, les absout, les châtie. En nous est cette Église, en nous seul est sa loi. Nous réprouvons Valois, il n'est plus notre roi. Serment jadis sacré, nous brisons votre chaîne. À peine a-t-il parlé, la discorde inhumaine trace en lettres de son ce décret odieux. Chacun jure par elle et signe sous ses yeux. Soudain elle s'envole, et d'église en église annonce aux factieux cette grande entreprise. Sous l'habit d'Augustin, sous le froc de François, dans les cloîtres sacrés fait entendre sa voix.
Elle appelle à grands cris tous ces spectres austères, de leur joug rigoureux esclaves volontaires. De leur religion reconnaissez les traits, dit-elle, et du Très-Haut vengez les intérêts. C'est moi qui viens à vous, c'est moi qui vous appelle. Ce fer, qui dans mes mains à vos yeux étincelle, ce glaive redoutable à nos fiers ennemis, par la main de Dieu même en la mienne est remis. Il est temps de sortir de l'ombre de vos temples, allez d'un zèle saint répandre les exemples. Apprenez aux Français, incertains de leur foi, que c'est servir leur Dieu que d'immoler leur roi. Songez que de Lévi la famille sacrée, du ministère saint par Dieu même honoré, mérita cet honneur en portant à l'autel des mains teintes du sang des enfants d'Israël. Que dis-je? Où sont ces temps? Où sont ces jours prospères, où j'ai vu les Français massacrés par leurs frères? C'était vous, prêtres saints, qui conduisiez leurs bras. Coligny par vous seul a reçu le trépas. J'ai nagé dans le sang, que le sang coule encore. Montrez-vous, inspirez ce peuple qui m'adore. Le monstre au même instant donne à tous le signal. Tous sont empoisonnés de son venin fatal. Il conduit dans Paris leur marche solennelle. L'étendard de la croix flottait au milieu d'elle. Ils chantent, et leurs cris, dévots et furieux, semblent à leur révolte associer les cieux. On les entend mêler, dans leurs vœux fanatiques, les imprécations aux prières publiques. Prêtres audacieux, imbéciles soldats, du sabre et de l'épée, ils ont chargé leurs bras. Une lourde cuirasse a couvert leur cilice. Dans les murs de Paris, cette infâme milice suit, au milieu des flots d'un peuple impétueux, le Dieu, ce Dieu de paix, qu'on porte devant eux. Mayenne, qui de loin voit leur folle entreprise, la méprise en secret et tout l'autorise. Il sait combien le peuple, avec soumission, confond le fanatisme et la religion. Il connaît ce grand art, au prince nécessaire, de nourrir la faiblesse et l'erreur du vulgaire. À ce pieux scandale, enfin, il applaudit. Le sage s'en indigne, et le soldat en rit. Mais le peuple excité jusqu'aux cieux envoie des cris d'emportement, d'espérance et de joie. Et comme à son audace a succédé la peur, la crainte en un moment fait place à la fureur. Ainsi l'ange des mers, sur le sein d'Amphitrite, calme à son gré les flots, à son gré les irrite. La discorde a choisi 16 séditieux, signalés par le crime entre les factieux. Ministre insolent de leur reine nouvelle, sur son char tout sanglant, il monte avec elle. L'orgueil, la trahison, la fureur, le trépas, tant des ruisseaux de sang marchent devant leurs pas. Nés dans l'obscurité, nourris dans la bassesse, leur haine pour les rois leur tient lieu de noblesse. Et jusque sous le dais par le peuple porté, Mayenne, en frémissant, les voit à ses côtés. Des jeux de la discorde, ordinaire caprice, qui souvent rend égaux ceux qu'elle rend complices. Ainsi, lorsque les vents, fougueux tirant des eaux, de la Seine ou du Rhône ont soulevé les flots, le limon croupissant dans leur grotte profonde s'élève, en bouillonnant, sur la face des ondes. Ainsi, dans les fureurs de ces embrasements, qui changent les cités en de funestes champs, le fer, l'airain, le plomb, que les feux amollissent, se mêlent dans la flamme alors qu'ils l'obscurcissent. Dans ces jours de tumulte et de sédition, Thémis résistait seul à la contagion. La soif de s'agrandir, la crainte, l'espérance, rien n'avait dans ses mains fait pencher sa balance. Son temple était sans tache, et la simple équité, auprès d'elle, en fuyant, cherchait sa sûreté. Il était dans ce temple un Sénat vénérable, propice à l'innocence, au crime redoutable, qui, des lois de son prince et l'organe et l'appui, marchait d'un pas égal entre son peuple et lui. Dans l'équité des rois, sa juste confiance souvent porte à leurs pieds les plaintes de la France.
Le seul bien de l'État fait son ambition. Il est la tyrannie et la rébellion. Toujours plein de respect, toujours plein de courage, de la soumission distingue l'esclavage. Et, pour nos libertés, toujours prompt à s'armer, connaît Rome, l'honneur et la sait réprimer. Des tyrans de la Ligue, une affreuse cohorte, du temple de Thémis environne la porte. Bussy les conduisait, ce vil gladiateur, monté par son audace à ce coupable honneur. Entre, et parle en ces mots l'auguste assemblée, par qui des citoyens la fortune est réglée. Mercenaires appuyés d'un dédale de loi, plébéiens qui pensent être tuteurs des rois, lâches qui dans le trouble et parmi les cabales mettez l'honneur honteux de vos grandeurs vénales. Timides dans la guerre et tyrans dans la paix, obéissez au peuple, écoutez ses décrets. Il fut des citoyens avant qu'il fut des maîtres. Nous rentrons dans les droits qu'ont perdus nos ancêtres. Ce peuple fut longtemps par vous-même abusé. Il s'est lassé du sceptre et le sceptre est brisé. Effacez ces grands noms qui vous gênaient sans doute, ces mots de plein pouvoir qu'on est et qu'on redoute. Jugez au nom du peuple et tenez au Sénat, non la place du roi, mais celle de l'État. Imitez la Sorbonne ou craignez ma vengeance. Le Sénat répondit par un noble silence, tel, dans les murs de Rome abattus et brûlants, ces sénateurs courbés sous le fardeau des uns attendaient fièrement, sur leur siège immobile, les Gaulois et la mort avec des yeux tranquilles. Bussy, plein de fureur, et non pas sans effroi, « Obéissez, dit-il, tyran, ou suivez-moi. » Alors Harlay se lève, Harlay, ce noble guide, ce chef d'un parlement juste, autant qu'intrépide. Il se présente aux 16, il demande des fers, du front dont il aurait condamné ses pervers. On voit auprès de lui les chefs de la justice, brûlant de partager l'honneur de son supplice, victime de la foi qu'on doit au souverain, tendre aux fers des tyrans leurs généreuses mains. Muse, redites-moi ces noms chers à la France, consacrez ces héros qu'opprima la licence, le vertueux de tout, Mollet, Scarron, Bailleul, Potier, cet homme juste, et vous, jeune Longueuil, vous en qui, pour hâter vos belles destinées, l'esprit et la vertu devançaient les années. Tout le Sénat enfin, par les 16 enchaînés, à travers un vil peuple en triomphe est mené, dans cet affreux château, palais de la vengeance, qui renferme souvent le crime et l'innocence. Ainsi, ces factus ont changé tout l'État. La Sorbonne est tombée, il n'est plus de Sénat. Mais pourquoi ce concours et ces cris lamentables? Pourquoi ces instruments de la mort des coupables? Qui sont ces magistrats que la main d'un bourreau, par l'ordre des tyrans, précipite au tombeau? Les vertus dans Paris ont le destin des crimes. Brisson, l'archer, tardif, honorable victime, vous n'êtes point flétri par ce honteux trépas, man trop généreux, vous n'en rougissez pas. Vos noms toujours fameux vivront dans la mémoire, et qui meurt pour son roi, meurt toujours avec gloire. Cependant, la discorde, au milieu des mutins, s'applaudit du succès de ces affreux desseins. D'un air fier et content, sa cruauté tranquille contemple les effets de la guerre civile. Dans ces murs tout sanglants, les peuples malheureux, unis contre leurs princes et divisés entre eux, joie infortunée des fureurs intestines de leur triste patrie avançant les ruines, le tumulte au-dedans, le péril au-dehors, et partout le débris, le carnage et les morts.